Нӕ республикӕйы Централон ӕвзарӕн къамис куыд хъусын кӕны, афтӕмӕй фӕцис ӕвзӕрстыты агъоммӕ кампанийы фыццаг этап. Хъӕппӕрисон къордтӕ ӕмӕ политикон партитӕй президенты бынатмӕ йӕ кандидатурӕтӕ чи раразмӕ кодта, уыдон се ппӕт дӕр ауагътой ӕвзӕрстыты агъоммӕ ӕмбырдтӕ ӕмӕ съездтӕ. Знон ӕстӕсӕм февралы уагъд ӕрцыдысты фӕстаг ӕртӕ хъӕппӕрисон къордты ӕмбырдтӕ, цыран раразмӕ ӕрцыдысты нӕ бӕстӕйы раздӕры президент Кокойты Эдуард, Парламенты сӕрдары хӕдивӕг Чилӕхсаты Владимир ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Къутӕрты Асланы кандидатурӕтӕ. Централон ӕвзарӕн къамисы уӕнг Цоциты Игорь куыд банысан кодта, афтӕмӕй Централон ӕвзарӕн къамис дыууынӕм февралӕй нал исдзӕн документтӕ. Учитывая, что согласно избирательному законодательству республики о предвыборных собраниях и съездах Центральную избирательную комиссию необходимо уведомить не менее чем за 5 дней до дня проведения, в оставшийся срок обращений в комиссию больше не ожидается. Всего с начала объявления даты голосования в Центральную избирательную комиссию обратились представители четырех политических партий и 19 инициативных групп. Собрания в поддержку двух кандидатов не состоялись по различным причинам. Двое претендентов, Алан Техов и Анатолий Джиуев, не дали согласия баллотироваться инициативным группам, в связи с чем собрания не состоялись. Еще одно собрание было признано неправомочным ввиду недостаточного количества участников. В результате предвыборную громку продолжают кандидаты от четырех политических партий и 14 инициативных групп. На сегодняшний день Центральная избирательная комиссия зарегистрировала инициативные группы и уполномоченных представителей Дмитрия Тасоева, Ибрагима Гасеева, Гено Каджаева и Давида Санакоева. Они могут открыть свои специальные избирательные счета и собрать подписи в поддержку своих кандидатов. Уыимӕ иумӕ Централон ӕвзарӕн къамис фынддӕсӕм мартмӕ хъуамӕ рахӕсса уынаффӕ, кандидат регистраци ӕрцӕудзӕн ӕви нӕ, уый тыххӕй. Уый фӕстӕ кандидат официалонӕй регистрацигонд куы рцӕуа ӕмӕ йын бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕтт лӕвӕрд куы рцӕуа, уӕд йӕ бон уыдзӕн президенты агъоммӕйы агитаци райдайын. Гобозтагондӕ Медойты Ринат информацион рауагъд абон.